Spoken English practice. Let's start. ଦୟାକରି ମୋ କଥା ପ୍ରତି ଧ୍ୟାନ ଦିଅନ୍ତୁ। Please attend to me. ଦୟାକରି ମୋତେ ତୁମ କଲମଟି ଦିଅ। Give me your pen, please. ଦୟାକରି ଟିକେ ଘୁଞ୍ଚିଯିବେ କି? Would you mind moving a bit? ମୁଁ ବହୁତ ଦୁଃଖିତ। I am extremely sorry. ଭୁଲ ହୋଇଗଲା, ଦୟାକରି କ୍ଷମା କରନ୍ତୁ। It was by mistake. Please excuse me. କ୍ଷମା କରନ୍ତୁ, ମୋର ବିଳମ୍ବ ହୋଇଗଲା। Excuse me for being late. ଠେକୁଆ ପରି ଚଞ୍ଚଳ। As fast as hare. ଅମାବାସ୍ୟା ରାତି ପରି ଅନ୍ଧାର ରାତି। As dark night, as black night. ସେ ଝିଅଟି ପ୍ରଜାପତି ପରି ଚଞ୍ଚଳ। That girl is as brisk as a butterfly. ଦୟାକରି ବସନ୍ତୁ। Please take a chair. ନାକ ସଫା କର। Blow your nose. ପଙ୍ଖା ଚଲାଅ। Switch on the fan. ବେଶୀ ଖାଅ ନାହିଁ। Do not overeat yourself. ଯାହା ଚାହିଁବ ତାହା ହେବ। Come what may. ସହଜରେ ଆସି ସହଜରେ ଯିବା। Light come, light go. ବହୁତ ଲୋକରେ ମୂଷା ମରେ ନାହିଁ। Too many cooks spoil the broth. ମୋର ବିଶ୍ୱାସ ଅଛି। I am sure. ବୁଝିସୁଝି କୁହ। Talk sense. ମୋ ମୁଣ୍ଡ ଖାଅ ନାହିଁ। Do not bother me. ସେ ସାହସ କରି ମୋତେ କହିଲା। He made bold to say. ବଢ଼େଇ ଚଢ଼େଇ କରି କଥା କୁହ ନାହିଁ। Do not draw the long bow. ରାତି ଅଧଯାଏ କାମ କର ନାହିଁ। Do not burn midnight oil. ଆଲୁଅ ଲିଭାଇ ଦିଅ। Put out the lamp. ଉପାୟ ଖୋଜ। Find a way out. ତା ରକ୍ତ ଗରମ ହୋଇଗଲା। His blood is up. ସାବଧାନ ରୁହ। Be careful. ବାଜେ କଥା କୁହ ନାହିଁ। Don't talk nonsense. ଅଯଥା କଥା କୁହ ନାହିଁ। Do not throw words away. ତା'ର ଶେଷ ସମୟ ଆସିଗଲାଣି। His time is drawing near. ଏଠାରେ ଗାଡ଼ି ରଖ ନାହିଁ। Do not park here. ଅତିଥିଙ୍କୁ ଭିତରକୁ ଆଣ। Show the guests in. ଏହା ଦ୍ୱାରା କାମ ହେବ ନାହିଁ। This will not do. ସୂର୍ଯ୍ୟ ଅସ୍ତ ହୋଇଗଲା। The sun goes down. ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନେ ଶୀଘ୍ର ଶୋଇବା ଶୀଘ୍ର ଉଠିବା ଉଚିତ। Students should keep early hours. Spoken English practice. Let's start. ଦୟାକରି ମୋ କଥା ପ୍ରତି ଧ୍ୟାନ ଦିଅନ୍ତୁ। Please attend to me. ଦୟାକରି ମୋତେ ତୁମ କଲମଟି ଦିଅ। Give me your pen, please. To make the best of one's way.